Cháirde, ba muid an seo ríist, an seo cois Cuan, fechat amach ar Cuan na Gaillimhe, ar cheann mhórne scéirdúil, tá sé mar onór domanis fáilte choróibh, tamil a chahabling, an seo raidió na Gaeltachta agus Cuan an Cheoil. Géad fáilte isteach a cháirde go Cuan an Cheoil, tá sé de frihléid a gomsa a bheith a buaile le daoine ar a glár seo. Buailim le daoine go bhfuil aithne go mortha agus tá buailim le daoine nach bhfuil aithne go mortha ach go gurim aithne ortha le ling an chlár. Ach tá aithne is agamsa ar mo chéadaí eile le tamil agus táid tréis annach chuid ceolaíonna le chéile agus cúpla míle ar an dáhaine a hiú le chéile chomá agus is álinn tú eáil arís a Eithne Ní Chatháin nó Inni-k mar a thugtarart chomá. Gur míle mágad Liam. Tá sé go hálann ar fad a bhain seo i dteannta agus Ceol a haint leat. Mar deir tú tá tamil caite go Ceol le chéile agus chuid bha den dain siúlta goin chomá. Tá sé go hálann. Tá sé go hálann agus in isteigem gur bhrachas weim tú. Yeah, you know, go bhfuil rud a cinn tréis fille. So, racha bh díreach isteach gur rud éigen teile tá orainn scríte go tain. Seo áran dar bennim ón rair go sia, agus scrí mé chuid bha blion tuhin in sé. Is tócha gur chuig an scanán the farthest an animator I bhaim orm sin an Voyager space shuttle amach ag tógant green grafna dus na planéid den chéadúir agus tá pí beag an sin sa scanán sin nar ectar an green graf
den dain nuair tógtar picture díorsar déan an Voyager Space Shuttle isteach go dtí interstellar space. Interstellar space. So dréir mar hiigim písa nuair a chríochnín an spás atá timpeall orainn. Hinál aithne goine nó timpeall orainn isteach. Agus sé fós bug a leis go brach. But bhí písas is gnáin sin nuair ectar an dain mar písa beags irid na fríide mar derm san amhráin agus istigh an gach solis agus sinna sppraag an tárán cécho beag bíideach sa támuid san spás mór.
Bailach bó finne bad. Bailach na bó finne. Bailach na bó finne. Na sin an Milky Way. Sin é díircha, Bailach na bó finne. Id láimh id thúil. Gáilin ar fad. Tá sé gáil na haint leat mar de ná bín tá go héanaar bhín choirú ar lethegat le amhráin, tá sé gáil é haint le den éigent eile agus ich. le uirlaisí eile chumá san seanna choirú chahabh dhéad a gur tamlín. Cad eile is? Well, seo part a haine mar gur minic ach níl le cúpla bliain, so bheith se go háil na haint leat do Glenna Bharlo. Glenna Bharlo. Agus leanimid le Andy McGann's. Bá riil. Tá man seo I dteannta Eithne Ní Chatháin nó Inni-k agus tá muid I stúdio Cuan agus tá sibse I géisteacht le Cuan an Cheoil. Bhfuil mé leatsa is stoil am bhí muid ag imrón ar daigans bhí agus cuiine mé chéadú go bhfuil mé leat agus an sin
higus gur gailge agat agus gur fidir agat agus an sin Ja, saoil le ceol súntaach an rud é ach nuair écham siar inis nuair tá chuid bhá blianta caite dhéimiis agus an Herbert agus an sim bhí ag mhaintear socha an ceola go mbeadh sé gain. Bhí sé sin an láidir. Neidir an raibh sé geiste go an garamas sort is rud eile sin. An glúin sin bhíidir nervhíiseach faoin. Well, níor bhéin sampla có, you know. No, ach bháin daoine eisceach dúil lí. Sinné, gur has amach. Well, sin rudála atá goin sa tíir seo solam gur rud gnáród an ceol, like bín ceol ag na ferrimóí, cuoine mar na fidiléirí as chun éon chlár agus daoine mar sin agus you know, just gnáród as ceol even as tá agus agus breala sin ní rud ar an státe tá gceist na rud eisceach dúil. Tá sé sin a gain sa tradiisiún, you know. Ní léon buic ná ambition a buint leis seach. No, ach ceol an scoth. Ach é dhéanam, Tá muid a gún an cheol a locht éisteachta, mis Liam Ó Maonlaí agus tá Eithne Ní Chatháin nó Inni-k a mehananta an seo, agus tá muid a labhairtear ar saoil a chahabh le ceol. Bhfuil orainn nó bhfuil moment go ruair tú le tain is féidir le mé sin dhéanamh nó tá saoil an sin róm. Bhí nóméid ag cóisiir le carlam I má le clia agus bhí amhráin dar bannam what's in the bag love scrífa gom. Agus is cuilam, you know, bhí mé nervhí se gomáin an níorh cleachta gom a bheith ar bheith ag canós cuairdaoine go háir amhráin a chumas hain. Bhí sort nochta ag eis leis nach rá mé nach rá taithí gom ag an am sin go fóil agus so bhí mé cuiseach nervhíiseach agus cuilam an tamhrán a chana agus deach mé timppel trééis an áhar na chana agus bhí cuid fór an seomra ag gol agus bhí sort faoise mhór onam sort chuma trééis mo scéal a rá do grúpa daoine nó bhí anna chuid san amhrán doma is tóile ag an am. Nochtaigh tú hain agus Glacú leis. Glacú leis, agus bur bhór an rud é. A sort brontanas domsa bhí ann nach socha gur bhradína gur brontanas dóibh sin a bhí ann. Dá, you know, bhí rud mór dom é agus cheapas ag an am ó nó sprealam sa seo dhéanamh agus is cosú go gnéanann sé má do riine eile chuma. So is cuinom gur sé sin an a láidir. You know, nar han tú óg agus níor nachfuil is a got in áíar a cadla déanamh agus bhín an airt sin rudí bín sé deachar do go héin a cluisisin dúranta agus an rud atá ónat bheith fasilléir agus stoilm gur thug sé tamlín arm fis a bheith gur sé oké gur raibh an ceol ceart go leor domsa. Mar socha, you know, bhí me go maith ar nóscoil agus mar sin agus bhí cheap faoi gnéan máistrucht na rud éigins mar sin ach ní raibh sim go man éon rud áirithe acadúlaí dhéanamh. Agus nuair thug mo iad anna bhisneach dom bhí sé go húntaach dúirt sé buin trí las a gur 3 blianan ó mar sin agus mar nibríonn sé cabhaid sin cabhaid beagart rud ag an deile dhéanamh ach do thug sé an sort an nisneach sin dom agus trééis 3 blianan nuair sé an áíar ag obair an airid sin ach bhí mé mar lí. Bhí sé sa leiras docha an sin gur duitse. I bhríonn tú cruaig? Stocha é, but bhfuil mé le dtíine cosú le tain agus bulan tú le do bhaintear cheol le a raibh agus tarlín tagan rudí as sin agus nuair a bhaineann tú airid soltas bheiths cuairdaoine sa seint spreagann sé tú le níos mó dhéanamh. Thosaigh mé sé leis a piano. Bhí piano ag mo hanathair agus bhí piano ag mo bháthair, so bhí an piano sa bhfuile gumsa agus bhí piano ag go baile agus bhí sé oscailte. Déach go meach sé dúnta, twist of fate béidir gur béidir grúp mo bhá núna mé seo nó bhága mé oscailte agus dag siar so bhí mé agus mé leanna bhín beg slach bhí cada go mo lá bhfuil legan ar a piano agus má hiiscint hain éana bheas. Agus so sara chós go héan cheacht piano, bhí tuiscinnta gom hain
Bhí cúpla tric agumas bhí tréis bheith fear roiine. Agus an son thosaíos siimidir a bheith ógstáin agus hit mé grá leis i gceol tradiisiúnta an son. Agus an ta bhíonn sa fólam an fat ógstáin go mór i mar rangsa nó mar scoilte ná fáinne geall an lei. Agus lí ní beidir toiscin ná bíon an meas mar go bé an chéad chéim ar a dréimere é ach ó an álainn é. Aisling. Yeah. Is an fán siimplí sin tá sé go hálainn agus an sin an legan tá tagí amach le cúpla bliain nó tá sé a haintigh daoine níos mó an legan a bhí Goodman. Tá sé beagáín tá sé álainn. Cúpla rudín lúbíní ar castachaí. Castachaí, yeah. Maidin moch do gaus amach ruach loch lein an saur tacht san chrélen is lonrach te omrein hastul Trivalte port is bond a minere ke a yon le mash ach an chulian das le fáinne geall lei. Ní robrog na slá Caib na clóg mostóirí nógón spéir ach falt fian orga sias go trí ag fás go bar an éir Bhí calan crúte cid na glaic San drochta jaseskev do rogbar gan Venus jas le fáinne geall an lei Da heig an bhríd og sias le mash glas den air ag mag le vis da muiv go pras mar mlí nach scar in le
Tá sé bhgéisiocht le radio na Gaeltachta a créile ó Studio Cuan. Féchan amach ar chun na Gaillimhe agus imime hánta tá Eithne Ní Chatháin agus tá muid a caint ar Cheoil agus scéalta agus an saoil mór agus an saoil beg. An saoil leis mó as an saoil leis stig. Is bra mé seanna hapig domsa, but bhí sé go hálinn. Rutú gomíocht agus tú fás in níos nó? Bhíos a gomíocht. Buch lí é is tócha snasachar na amhráin agus na faoin. Ach níor hain sí lom an éair na comórta sí. Nar dhéan? Ó, níor hain sí lom. Is cuiile me bhíon sort róta, nó ní bhéin an seint go nádúthair, just mar bhíon sort bre sin á dhéanamh orm. Se. Agus bhíon sort bhí méid dearcha caint faoi an lá hana le cúpla cara, tá rud ann gur chuir sé mé os códaine, bhí cleacht go bheith an stáit, is cuiil an bheith an san Hawkswell, sligach agus mé 1 bliain déag díis, san amhránaíocht faoi dóag sa bhleá Ceol. Agus chuir siad spot a tholas orm, agus mé chóthóg, agus just ar stáite mór. So bhí taithí má hain déit fá rá, ach níor hain sílam níl éon cíal domsa in daoine a chur an omíocht le céile ó híomh Ceol de. So tá maithas éigean de buint leis cinnte bhfuil mé le go leor cóide agus cinnte chur sé sort snas ar na tunes a bhí mé seint agus dhéan sé sort thug sé ógachtait bheith ag cleacht agus mar sin de. Agus caiidán a bheith agat freisin do téin is doch. Ja, sinné. Ach braham bíon sort éfacht ag an rud atá na múltóirí a lurag ar an rud an sin thug an daoine leo sa Cheol don céad bhíon eile, le tá siad a lurgur éigean na múltóirí, so tuair mé sin dó seachas dúirch de stílhéin agus tanmh a bhaint as an Ceol. So nadidir meach an éfacht céine ag daoine just bheith ar an státe le chéile. Ar an státe ag seint
mar me cmórtas a gceist. Ní lisagam. But tá rud éigent bhí cmórtas a thugann sort of excitement a roine. Scetamíní, yeah. So ní haon droch rud é, but níor hain siad lum. Yeah. Domsa níor hain scoilm, so cumilm faoi chomórtais. Yeah. You know, bhí just bhí crack a buint leis na chomórtais agus bhí sé sa múl seasamh agus dunéigen an son a scríb. Scríb cúpla nóta. Yeah, $10 aig. No, $1 aig. Seo is mis Liam Ó Maonlaí, tá mé an seo Conamara le Eithne Ní Chatháin nó Inni-k is Studio Cuan agus tá sé bh géisteacht le Cuan an Cheoil. Siúla chuid bí ag glúaiseach gan cí gan stad gan a fuaire Tá na ihe gari tárig an is bem a rain for you. Mar a wai muid rair cair a chuanta Ceol even is a baltim wara Is a reina charo vidyan wani dainin anni tón leon Táim se láide náide trígach a bardan dá náirna Mar is buach e leog a crá mesidime Wem mo yedown Ni beo memi Nora Marawai me pogis a grawet Agus fall tichin no de chorde Eithne Ní Chatháin
salabidaeroch imahivliwana televe vi an land of isan hersach eg sinnem mosargien Boias skrieng verse snise deisje fosa lauring Fuairmuid le chéile agus rinnemuirt cúpla gig le chéile agus an sin fuair mis a cuire obair dhéanamh le sár chráithóir Michael Keegan Dolan atá cónaí is i géirí hir agus bhí ceiliúire an riadaigh le bheith ann le ling an féile orclanna im le clia. So fuair Michael tugach an dúlan dó písa dhéine agus bhí siimige in album ar ina mise agus rian na thugmise ar an album sin. Agus ní rá sé tréis daile le ceol tradiisiúnta go dtí sin. Go dtí gur chúla sé rud éigins is tócha gur asáis cóimsere leis féin agus bhí an bandachar le chéile, so chur tusa ceannas bhfuil céadaine chur mid léchar. Is cuimhnam an seout a ráid, yeah. Bhí mé hís ag marachtain te géirí mé héine gan am. Bhí mé maith ag buint wild garlic. Dúr rih sin agus fu me léchhaid. Agus ní as gum, bhí sort simagum san rud bhar a caiintear, bhí mé dul a roiíocht le carlam san éit an dulgadí an chéad cúpla lá. So mé sort lackadaisical faoi. Beidir, gur maigad dinamíocht bheith hán. Ach ní is gom go gnáthroch sé an chéad 3 bliain eile do mhéil na mar sin de, sean speisialta. Bhí tháinig 8 rincóir le chéile agus an sin 5 aganne nó 6. Martin ar an dúirt, Matthew Cassett ar na píbílinn, Cormac ó Beglaíoch ar an gancertín, Tuhain ar a bhailín, agus an sin mis ar an grit chlár. Agus an chahamar rábhí ag obair, bhí mar chunta Longford. Agus ag obair chuile lá, it's any yoga maidin an sin just ceol agus commodóireacht sais. Leihinnta fada i Ceol, ag rince ag amhránaíocht, ba grúpa an cinéitheach a bheit hé agus bhí gachtain is sásta bheith sais a casa nó a cuma freisin. Agus is tócha freisin cé go rumid a cleachta, bhí sais rutáachta chuile lá ná an tainmh a raimsiú. Is immert a bhí gceist agus bhí go hálann an tamsin a bheith gain le bheith ag sprí in áíire agus an sin fiocha mar rudí amach chun an písa i dhéanamh. But mar deir siad an play is rud mór an immert an sprí ó híh rudí a chrothú agus bhí sé sin go flúirse go gain. Do bhí, really, Is tólam an taithí sin furas ó bheith seint agus ag taistil agus ag caint le daoine chruthaíocha mar sin agus rincúireach go háir a bhíidir a bhí an disciplín acu agus go léir sort anna timonta don rud don chéird, agus bhreas héine gan am, gur bhrealam
is tócha níos febia ganí níos storíir mar ealar rud héanach rothú. Slí batha níos omlána dhéanamh as agus. So bu rud mhór do mé. Sa stón gur thug sé an a bhisneach do mar go minic ceapam ní féidir leat rud éigeante haulú orintanta dtí go mín blaise beag dethe gut, you know. Agus tógach amachchas mo gná héal méid bhí me taiste le go dtí Sydney agus Hong Kong agus náit na go léir se bhí mar nuahéil go fad leis nuahéilen agus Hong Kong agus gacháit in Seniora. Arclan na bhóra agus le fuaim maith agus caiid an maith. So sur thug sé levéil thug sé go levéil eile mé agus is an son bhí mar ilungford agus bhí mar nac leis an abhainn na Eithne. So gachúir a héim an treo sin ar an bóthir chligií an sin téann thar the river Inni an abhainn na Eithne. Agus bhí mar snáb san abhainn sin le linn an Inni-k go maith. Le linn dúin bheith gobar ar rian. Agus bhí me cuioine bhar anam beidir stáit nó anam eile thuirtear am héin go bhhétain beidir brise amach as beidir mún le éigen a bhí gom héin dom héin. Or am héin. Agus bhí smuoine bh gom ní lis go mar sé fear ná nach bhfuil, but sure na smuointe bhí na got hín siad sort táchtach ar énos. But bhí smuoine bh gom go gapachtaína gur dtír ceol tradiisiúnta bháin í dhéanas agus bhí sé táchtach dom beidir an saoirse sin na thuirt am héin péirad in éair bhí me géirí a dhéanamh. Sure. So tháinig mé ar anam Inni-k am héin. Inni-k, So, buna me trí leis ní fion an taine a go mar an písa seo ach tá sé CD tá sagam tá sé písa le Paddy Glacken agus Jolie Jackson. Agus rinnemuid é seo ar rian fada sa bhí Berts a rionce. Agus so thugam mar dásan na béist ar nach cha.
Seo is Mishi Liam Ó Maonlaí, tá mé seo Gunamara is Studio Cuan agus tá si bhgéisteacht le Cuan an Cheoil. Lochrangal na laino, sail siw fan y tire, Cean aoibhinn, cean man minne. Tásáis téama leis a glár se ar lí chuid dollamachchadí mach interstellar Interstellar space. Interstellar space, yeah.
amach an gná. An gná rud, an sortórin. Bhfuil ana gine. Gohfuil agus béidir go bhfuil scríte nó go bhfuil línta chora Galileo is cuiinem nar maríoch é nó gur go bhí cínta bhí uafás a buint leis nuair a dúirt Galileo gur an dáin a gháil timpeall an dríon. Agus gcónaí tá fírinne cachfar anúchan íana bhar a bhírinne. Agus sin, so tá rud áirithe, rinne tú rud áirithe an sin tríd nuair a chuirtúsáis random programmersteach a nó? Yeah. Sin é rud go féidir dhéanamh an sin just chuirtúisteach cúpla nóta agus téann sé timpeall a ggheorcail. Tás visual beag ann. Go mín na líorthóidí beaga ag bóla an cheorcail na línte sné agus is féidir é dhéanamh beag an níos tapúla nó. But nílas go ddíreach céin cadí na nótaí tá teacht amach. Fágan tú ag agus sin é saoil nach chair lí go gapamuid go nena díreach gach cuacht a bheith againear chuile nómat an lá ach go tá Is sin go dáas smaile an meafar sin i ddeir tú go féidir go gurn tamach cúpla nóta nach chas saoil in thoir agus an sin ní fis. So sin é Ceol tá sáil agus barricín. As an sin, if there weren't any women in the world, God help us. So tá muid an seo is Studio Cuan, tá sé bh géisteacht le radio nó Gaeltachta agus Cuan an Cheoil. Tá mé an seo le Eithne Ní Chatháin,
Inni-k, ceoltóir ó chill chocha gunta chill dara, ach go bhfuil rion na tíre ionte agus go bhfuil orainn álainn á chur trasna a céinneamh in our dteannta. So, an tír na randal. Agus ligi Maonlaí Céir dit tú air dó inéir airín ó Céir dit tú air dó inéir agus ligi agus ligi Céir agus tú ag dó airín ó Céir agus tú ag dó Tá mé tín fómhraí agus ligi Maonlaí Céir agus tú ag dó airín ó Céir agus tú ag dó Tá mé tín fómhraí agus ligi
Scared agus tú ag do cheoilní aoibhinn ó. Scared agus tú ag do cheoilní a fuair na bharó. Ó fócht fád a seachtaine is gach ball. Tá mé tín fámhránaí agus Liam Ó Maonlaí. Céard agus tú ag do bhean a fóisteáil aoibhinn ó. Scared agus tú ag do bhean a fóisteáil a fuair na bharó. Tá mé tín fámhránaí agus bed go deoideo. No agus you. Gur maithagad. Tá man seo I dteannta Eithne Ní Chatháin nó Inni-k agus tá muid I stúdio Cuan agus tá sibse I ggéisteacht le Cuan an Cheoil. Cé sin mó go bhfuil fuair ag raibh mór éis Sma sé amach-nig atá báite fuair fleoch ó dhear dúléide sgleannta. Ó Ceol sachaid cad Chaír héide leat is go mé bhí sé réon muachta. Is fada mé amó faoi neachtas faoi ní radánach agam rinneach má isreach gan scoil má bhránaí gan chur is gan iad agam Níl caird agam sis tanna lumsan a bhacadh mé moch nó déanach. Is go gaig mé ghal ar fear
Is an lommeroniad on fies on bog ag bwyrig na Inni Ní binne Inni shemend san chuigin on your leis go brach ní jogig an bos an arngare or na Ceol Bin éimeannach naig Liam Ó Maonlaí agus Inni-k Eithne Ní Chatháin. So Eithne, bíonn tú gáilt den Ceol, tá tú gáilt gcónaí do agus déanann tú slí bathe as. Tá, le cúpla bliain. Tá sé orintha Jackar sí le tain agus rud é de scríb atá fíornach. Ach tá na himagum san rud sin, mé caiint le Carla mané. Orintha like deirdaoine, teiristeach na tain agus, scuil amach na mothúcháin agus sin slí amháin in dhéana ach sin rud is haín go mórlam is duine mé haín focailm is máilin bheith scríb ach orintha ní bhíon an rud a heasí me rá I bhocail. So tá Ceol ann chamáin í gá rudaí suirt a bhíonú I bhocla gcónaí nach gá aonar ar lethrá ach bíon gachar tá a géir rá ar lí sa fán nós na códaí agus an sin ars féidir an dára a thuirt le chéile is álan an rud é nuair a hagan na focail agus an Ceol le chéile. Ach fi láthair tám I ggéirí tá mé gobar albumm nua. bhfuil? Albumm uair le amhráin uaire. Agus ar nó ní gá gur amhráin ar fad a bheith san talbum sin. Sin é ní gá agus is sin tuiscint nua tágam beidir. Nach gá gur amhráin ar fad iad. Nuair I cheannáin se pí a Ceol CD mar hampla, é chur ar siúil is ar trip atá weim. So orainn agus an sin beidir pí a Ceol mac na bhach agus sais. Is brelam nuair a dhéanann Ceol más do rinne, mar a dhéanann sé domsa is ionta chun rud é. So maidin bhá domsa ná ag den roinnt aclaíocht agus an sin roinnt Ceol agus cuma agus is úr dúlan é an seans sin a thuirt dom héin, just sin dhéanamh agus sin an job atá gom. Bhín glóra eile hagan isteach ar nóí agus gá an taim sin thuirt de tain. Sais bheith saontach de tain, do bhahas hain. Sin é. Agus ar léad fiúan mar bhfuil tú a scríb is tócha tá mé caint lem héin béidir. Ach fiúan mar bhfuil thoirí a techt ach an tú buin taine bheitach chuid Ceol. Sin é. Bheith ag díriú ar na céimena atá gceist leis achas an rud atá le teach amach. Le teach amachas, bheith mar tucaigh an rud ar éos má churann túisteach na céimena. Inis do mé mar, níl misisiú go má a bheith sí a scríb. Níl sé, níl céimen agam. Tá rodúntaach ag John Cleese mar eall ar an grothíocht agus déir sé go chuig rud a tastáil agus is máile mé seo déir sé go bhfuil tuair an ama a tastáil amachchas an gná héal so an sort spás sin thuirt a tain. Déirann sé chumá go bhfuil
sort of ground ó humor a gceist gan a bheith ró sort Daríre. choíre faoi. Agus am, deir sé gohfuil am a gceist agus am a gceist, agus an dara am atá gceist aige ná go dtugann tú dóhan am a de chéin. Clí le feib, Yes. réiteach áil ar aib, seachas sort just rud Yeah. an go nárad beidir dhéan fá gcónaí nó Yeah. Comfort zone. yeah, just like fannacht le rud. Yeah. Dí go bhaint go mín so tá sort Snim. fáine gceist le sin. Se. Agus an sin tá forbert a gceist leis agus fás. Yeah, agus beidir an rud nachfuil tú sú leis, you know. Mar má dhéanaan tú rud ag an tapig agus sort críoch a chur réir go deas snasta an a hansgur bhéin rud céine dhéanaan tú hana nó nachfuil sort nuíocht a buint leis. Seo scríne mar a móthir muid le chéile gur haine mar an pí a ceol seo beauty as an Ileáin. Tí go deo leat, sin go híomhann ar fad. Bhfuil ceann eile againn?
bachar a gonto, na lachat a wood, na lachat a wood, na lachat a wood, the sky of my bachar a gonto. Jaffamuid corach is grúghaid, jaffamuid corach is grúghaid, jaffamuid corach is grúghaid, scairmuid bachar a gonto, jaffamuid corach is grúghaid, jaffamuid corach is grúghaid, scairmuid bachar a gonto.
Siochan is solas A chuirde sin críoch gluifer len ar glár an ocht. Agus tug muid beannach díomhse agus iad siúd atá gá atá glíoch. Son na Síochána. Go dtíon chéad seachtaine eile a chairde gur míle maithagaí as ach don t-amhránaí aoibhinn ar dteannta. Eithne Ní Chatháin, Inni-k, bhí sé go hálinn a bheith caint leat agus a déanana Ceol leat. Orainn ort. Síocháin.